Incipit quadragesima. Nunc quadraginta dies oportet retinere nos ipsos a non nullis vitiis. Bonum diem. Cras est quadragesima mihi, vobis est hodie. Et heri publicavi pelliculam, hodie publicavi pelliculam mihi, dest, mihi hodie vobis heri. Posui bellum in titulo, nende indicabat emissionem hanc etiam piscis ille humanis dentibus dentatus, et ergo multi homines viderunt illam pelliculam. Movet studium, non nequia, si est piscis dentatus, ergo homines alliciuntur, quia ille piscis dicebat bellum! Qui dicebat ille piscis bellum! Bellum! Et hodie velim meditari aliquam diu et aliquatenus bellum in Sardinia actum, a Romanis. Qua Sardinia dicitur capta, Sardinia capta a Romanis, sed litoralis Sardinia capta est, quia intima Sardinia nunquam capta est a Romanis. Quae illi agebant verrillam, sicut dicitur nunc verbis hodiernis. Illi latitabant in silvis, latitabant in spelunchis, latitabant in cavernis, et Romani manus non nullae Romanorum necatae sunt a Sardis, et deinde dixerunt Romani, habemus litus bene est, et Sardi ergo perrexerunt vivere in intima Sardinia, et vere barbarissimi facti sunt, quia scilicet deinde quae perunt edere tantum carnem caprinam nec non ovinam. Facti sunt aliquantum feri, sicut Sardi nunc traduntur. Ergo Sardinia vere, non vere capta est tantum litoretenus. Id est, erat magni momenti Romanis habere portus, et quidnam id est saxa intima Sardiniae. Non erant momenti Romanis, et ergo tantum dixerunt pereat Sardinia intima in malam crucem, in proximo.